jah , ma panen selle kinni oma . aga kuidas , küsimus kohe , kas see mäng läheb nüüd ise suureks või , kuidas ta suureks läheb ? no ta on mul mingi miniaknas . Launch pane . kuule , aga ma võtan siis selle damage'i ja , või ma võtan support'i , kumma ma võtan ? Mina ei taha support olla , ma vihkan support'i . okei okay, , siis sina oled damage ja mina olen support . no ole hea . oota , kas ma pean kõigepealt nüüd valima login siit või ? ja , ja . issand , kui pisikene see kõik siin on . kas see username ja password on nüüd vaja panna alles või need on juba mul olemas või ? seal oli meiliaadress ju . või , kas meiliaadressi parool ongi siis password või ? jaa . mis muud mingit parooli ma küll ei ole pannud . sa tegid mingi kasutaja omale sinna ? seal küsiti seda kasutaja nime ka . jaa . see . sain juba aru . nii . no , mis siin siis on ? Use VAST to move . Click pluss hold right mouse to turn your character . no vot , see juba on kehv . nii , oota , kas mina pean võtma selle , kus on siis see kilbi , või ta mitte kilbi , vaid see relvamärk või see oda märk ? nii , mis siin siis teha saab ? issand , kui paksuks saab teha . joh , ei tea . kas juukseid ka saab pähe kuidagi ? ma mõtlesin , et äkki võiks ikka mõned juuksed ka peas . me olemegi samas kohas , ma arvan . äkki neil ei ole siis hetkel rohkem kui see üks variant või ? ma pean oma graafika mingid asjad üle vaatama . Right click on other players or their portraits to trade message , invite them to a group or invite them to accept a friend . okei . Send invite to send friend request . ja accept . ma saatsin sulle sõbrakutse ka . niimoodi . Toril saigi juba läbi või ? Bag , mul on mingi kaigas . Training quarter stuff . mis sa oled siis , rebane jah ?
proovime ära kohe kõik asjad. Kas te sinna ka midagi panite, vaata seal paremal pool, kui algul ette on mingi visual samples ja seal on mingi closed või gear, kas sinna panite ka kuhugi Linuxe või? Ei vist panud. Noh, promote ei tööta või? Aa, need ei tööta praegu. Küsisin midagi, keegi ei vastanud. Ei vastan, aga keegi pannud siis vist sinna midagi. Kas fänn kirjutatakse? Mis fänn? Aga on ju. Fans. Add rank, new rank. Aga kas selle riided ei ole algul ühtegi seljas, ma saan aru, jah? Või? Aga mul ei ole ju! Aa, nüüd ikka on. Ma ei tea isegi, klahve ei tea ju, ma peaks vaatama või. Aga ta ütleb või? No rank. Kohe teadsid, kui see mina olen. Nii. Rebane, kuidas ma saan panna sulle? Promote. Kas tekstis ka kuidagi suuremaks saab või ei saa? Ah, näe, first handiks tegin sind, Rebase. Kas tuulike on online või? Mis nimega sa oled tuulike? Tulla nagu ikka. Trulla? Ei, lihtsalt tulla. Okei, saadan sulle kildi kutse. Maad olete siin. Noh, tulla, võtta kildi kutse vastu. See vist ei olnud kildikutse praegu või? Aga kus see kildikutse on? Ma ei näe seda. Oska vaadata võibolla. Siin ei paista, et oleks mul mingisuguseid kildikutseid. Oota, ma klikkin su peal ja saadan uuesti. Ma vaatan, kas ma saan seda teha. Või oota või äkki on pending guild and vaits, aga kus ma pean vajutama siin? No proovi, vaata. Mõtle, vaata, kas sa saad aru? Korras. Kas oli väga raske aru saada? Ta kus juures pakkus nagu teid mõlemat, mis oli nagu minu meelest veidike segadust tekitav. Kas te saatsite mõlemat kildi kutse või? Mida me taame? Nii, õpeta meile ka siis neid, oota ma pidin Dantega rääkima, mingi värk oli seal Dantega. Mis moodi see rääkimine käib siin? Aga mul ei näita praegu ühtegi questi, kus ta mul seda questi peaks näitama mingisugust. Aha.
Aga mul küll ei ole. Mis ma teha oskan? No, nice. Oo, kui pikalt ta nüüd kirjutas mulle. Aga see mulle on... ei ole üldse nagu mingit questi. That's bad. That's bad. Võib küsida, kust kohast ma võiksin mõne questi saada. Aga kuidas ma taga rääkida üldse saan? Oota, ma saan nüüd. Kuidas ma püsti saan nüüd? Okei. Okay. Oleme edasi. Ja Kristjan tegi jälle naise omale. Oota nüüd, Kristjan, ära kibele. Oleme rahu, võtame rahulikult. Oota, meie esimest korda näeme seda mängu. Ma tahan rahulikult süveneda. Ma tahan vaadata kõik asju. Katsuda, torkida. No. Ära kibele. Mängime koos. Ei, küsimus ei olnudki questis. Küsimus oli sellest, et ma tahan aru saada, mida need siin on mingid tegelased. No, ma tahan aru saada, mis nad pakuvad või mis nad on. See on äge uune siin. Ei tea, mis see on siin, mingi puu on või... Aga millega sa lööd? Oot, on mul ikka midagi või? Vist ikka on. Kus ma tean, et ta siin väga tugev ei ole, kas ma ta lüüa saan? Kui ta on sinine. Sinisest ei saa, jah. Sinine on siis vist tugev, jah. Vaatame siis mõne nõrgema. Miks kõik kalliks läks äkki? Või selliseks? Kele siniseks? Ma saan nüüd mängu pida. Kõik on sinised siin. Kus sa siin neid alle näed? Ma ei saa aru, mis kolm nurgas sa räägid, ausalt öelda. Aga kui ta on sinine, küsingi, kui ta on. Aga millega sa sinna vajutad, kui mina kui saa vajutada? No ei ütle. Minul ei ütle. No, jah. Sitasti natuke ma ütleks. Aga kõik on sinised ju. Kus ma üldse näen, kus sa oled? Hea küsimus. Ei, aga kas siin nagu mäppi ei ole või? Aga kas ma siin mäppi peal? Siin ei saa aru, et ma ise ei ole nii, et... See on pahasti. Aga sina tahad öelda, et sa tead, kus ma olen praegu või? Ei ole tee peal, aga kohe ju on tee peale. No nüüd olen tee peal.
Nagu siia poole või? Ma siin tõesti ei näe. Tagasi või? See on küll nagu halvasti kohe, et paardis ei näe inimest. See ei ole küll hea. See ei ole hea. Milleks see paardi mõte siis üldse on? No, ta ei löö. Midagi ei saanud või? Sain või? Nii, mis see oli, mida sa istumiseks vajutada siin? See. See. Kombat on nii imelik. Nii, ja kuidas ta alustab, kuidas ta löömist alustab või mida me vajutama, et ta hakkaks lööma? Vajutad tema peale kõigepealt ja siis hakkaks. Ma sellest ei saa aru, kas nendest korpsidest mitte midagi ei saa või? Kus ma tean, et ma midagi siit saaksin? No see korps jäi nagu siia maha, kuidas ma tean, kas ma saan siit midagi või mitte. Nii. Mingi... Luudi võtmiseks on mingi kiirglaff või midagi ka või? Ei, ma mõtlen, et ta võtaks, paneks kotti mulle selle, ma ei saa aru, mida me vajutama. Aga kust ma aru saan, kas ma saan võtta või ei saa? Vaata, kas sa saad võtta? Kus see skinning naifi saate? Aga miks ma üldse vajutada? Currently being looted by rebane. Skinning naifi. See on mingi variant, et on mingid asju, mida mina saan võtta, aga teie ei saa võtta. Täiesti. See inventory lahti tuleb siin? Iiga või? Ei ole inventory ka niiga. Nii visite inventory. Ma tulen kohe. Ma panin omal return to game. Kas ta niimoodi küljega jookseb? Kas ta nagu otse ei oska joosta? Miks ta niimoodi küljega jookseb? No ma vajutsin parem, aga nüüd tuli mul väike aken, et loot. Mis ma nüüd pean vajutama? Aha, võttiski. Nüüd võttis, eelmine kord ei võtnud. Polegi vist mänginud siukest mängu, kus on niukene kumba.
Mina ka ei saa taski võtta. Seda saab järelikult võtta siis tuuliki. Nii, see istub, jah. Hea öelda tule, kus ma tean, kus te olete. No ka. See on kohe suur miinus, et siin paardis olles ikka mitte kedagi ei ole näha. Ta nagu jookse normaalselt. Kuidas ma teda nagu normaalselt jooksma saan panna? Ta peabki niimoodi jooksma või? Sul jookseb. Nagu... Jänes ründas mind. Siin on ka mingi maas, ma vaatan, kas see ei anna midagi. Kas sa võtsid ära mingi asja siit või? Ma ei tea, kus see on, mida sa mõtlesid. Mul ei ole nagu kotis mitte midagi peale selle mingi kirve. Kas see tähendab, et ma pole siis mitte midagi saanud või? Kuidas see on? Ma ei saa aru, miks ma seda võtta ei saanud siis või mis siin on, ma ei saa. Ei, no ka enne ma sain ju kruutsa. Tuuliki. Aksta! Ma ei saa aru sellest loogika. Ah, nüüd saab võtta jah, nüüd ma nägin hakkas andma. Väga imelik. Ma ei saa küll mitte midagi. Jooksuga ma üritan, aga ta jookseb nii aeglaselt. See on mingi cooldownid nii pikad. Kas ma oma elud tagasi saan? Need asjad ära võtab siit, mis ma sain. Ma ei saa aru. Ei tööta ju. Siin on mingi luut. Said Mikkel või? Sain küll, aga see... Jah. Ta nagu vahepeal töötab ja siis ei tööta, ma ei saa sellest aru. Ma sain saad mingisuguse asja veel. Ma vaatan, kus see bag on. Ma sain, oo, ma olen saanud mingi sikli omale. Ja mingi kirves on Rusty Axe. Minul ei ole, mul on mingi... Mul on mingi training Great Axe võttis. Kust ma aru saan, kas see Rusty Axe on tegelikult puude raiumiseks, on ju? Okei. Nii. Oota. Aga kus sa seda XP näed endal? Praegu küll ei saa.
oodata ka. No ma tulen, aga te, ma ei jõua teile järgi. Ma ei saa aru, kas need olete teie. Ist, jaa, olete. See on nii kaua mõtleb, nüüd hakka lööma. Ei ründa. Ma ei saanud aru, ta üldse ei rünnanud. Mina ei saa. Belonging to looted by Trulla. Ja, aga mina ei saa jälle mitte midagi. No, ta ei võta mul vastu seda. Kus kohas? Mina küll ei näe. Oota, mis asja? Oota, kuule, ma treidin. Ja, räägi, jah. Kus kohas on, sa pead näitama. Oota, aga ma annan selle, tuuligi, ma annan sulle selle. Mis asja? Oota, kolla, palun. Seisa, palun. Hullult jõngsutab praegu see server. Neil pole vist kunagi nii palju mängijaid on. Kuule, võta oma stants maha. Sul on stants vajutatud Z-ti. Mis asi on stants? Nii, stants on maas. Mis see tähendab? Miks ma ei saa vajutada siin? Ma ei saa aru. Mis asi see stants on? No miks ma ei saa siin vajutada? Ah, nüüd. Request raid. Oota. Nii. Nii, oota, ma annan seda. Kus ta nüüd pani selle? Ma pole näita praegu, et sa oleks midagi siia pannud. Aa, ta pani mulle selle. Okei, hea küll. Häire lõpp, ma ei treidi ikkagi. Ta pani mulle selle külge ikkagi. Ma arvaks mõtlesin, et... Equipment oli locked alguses. Arusaamatu. Mis arvad, et pole kunagi rohkem mängijad olnud kui kolm. Mis see, kuna see neegersu siin on? Niimoodi hangus. Niimoodi hangus ära. See on mertsant või see või? Kuidas ma ta... Ma ei saa midagi aru ja seda teksti on liiga palju, no. Seda teksti on nagu, keegi ei loe seda teksti läbi, no. Ka... Mis see tähendab? No ma võtame kõik erinevad siis. Mina valisin Foresteri kogemata. No ma võtan siis prospektori. No ma võtan siis selle prospektori siis. Kõik ma ei tea, ma tahan seda olla. No võtame kõik katse eesmärgil lihtsalt, võtame erinevad kõik. Aga kuidas ma saan aru, et ära selle valib? Ma nagu ei saa aru sellest. On hea küsimus. Ah jah, okei, okay. You have learned prospector. No Rusty Axe on mul olemas juba. Minul. Aga ma ei tea, kuidas ma saan aru, kas ma selle nüüd sain.
Ma praegu küll ei näe, et ma oleks seda üldse nagu ostnud või... Aru tõesti ka. Ma on kui... Kuidas see... Ei on küll kotis, aga nagu mingit märget ei tulnud ja ma oleksin selle ostnud kuhugi. Kuidas see müük käib? Kuidas ma relva vahetan? Vaata, mul on mingi crossbow, ma nägin. Kuidas see vahetamine käib? Mis asi on training crateks? Kas see on minule jaoks mingi hea relv? Või see ongi mul praegu käes? Kuidas ma tean, mis mul praegu käes on? Aga kus ma tean, mis tugevusega... okei, ma sain aru. Kas huvitav parem oleks, see X on kahe käe oma, praegu mul ühe käe mõõgad. Ei ole seda spesialitit veel. Kuidas see relva vahetab? Mida tähendab lühend penn? Plus 10 penn. Penetration või? Plus 15 hit. Options, oota, ma vaatan siis sealt. Oota, ära veel mine, las ma vaatan, kuidas relva vahetamine käib. Oota, üks moment, palun. Swap, primary, secondary on X. Meil kõigil on kaks relva. Kuule, aga mina olen support, ma hakkan tagant tulistama siis X-iga. Oh! Ma ei tea, kas ma peaks panema selle kahekäe relva või... Ruud salve, selle võib maha müüa või seda läheb vaja, mis see on. Kuidas ma selle talle annan? Kuidas see puuraiumine siin käib siis? Ma ei saa aru. No, ma olen su selja taga, ma tulen sul... Ma su peale saan vajutada. Okei. Okay. Aga kuidas ma nüüd annan selle talle? Võta bag. Aga kuna ta on üks ja see peal need aknad. Okei, okay, ma sain tõsta. Jah, ma sain tõsta. Ei pane, kas ma pean enda poole panema siis või? Enda poole ikka, jah. Minu loogik ütles ikka teise poole peale. Aitäh. Ma tahan nüüd alla anda, mitte ma... Panid accept või? Oma arust ma adus ära igatahesse, ma ei tea, kas ei saanud või? 16 mingi kruutsal või? Võibolla ma sain, mul oli ennem... Ma ei tea, tõesti ei tea. No nii, no nüüd võiks minna siis proovima, ma... Mul enam ei ole igatahes, ma... Mingi sprint ka on olemas või? Kas põllu pealt saab ka midagi võtta või? Aga ärme nii suurest alusta. Võtame praegu, ma ei tea, ühe kollase kolm nurgaga. Mis leveliga me oleme kuule üldse? Mis leveliga me oleme üldse? Sa saad enne surma, kui ma suudan sind aidata. Mis leveliga me oleme üldse? Mul ei näita üldse sükst asja, ma ei saa aru sellest. Ta võtab nii kaua aega kätte seda kõigepealt, mõtleb. Mingi vahepeal mingi tavalist... Ma ei saa aru, kas see on ammuga. Vahepeal mingi tavalist löök ei saa teha, kui ei ole neid spelle või? No ma ei saa lüüa ju, kui ta... Mul on kuul tauni peal.
ma ei saa aru. Kristjan, kuule, kas sa oskad aru saada? Kas sa tead, kas see, kui ma ammuga tulistan, kas ammuga toimub see? Siin ei ole mingi. Kas need ammuga toimivad või? Siin on jälle mingi asja, pagana... mida ma lõpeta ei saa. Tuliki, las ma lõpetan oma lause, ma ei saa. Et need spellid, need strike ja sailing strike 1, mis on need supporti spellid, kas need on ainult nagu melee spellid või nad on ka range spellid? Sa ei tea. Sest ma nagu vajutasin, aga mitte midagi, just kui ei teinud teistmoodi. Noh, ma ei saanud aru, kas ma nagu tulistan või ma ei tulista või... Tähendab, ma tulistasin edasi, aga ma tegin nagu tavalist lasku ainult. Mis asja? See näitab sul seda. Ma ei saanud mitte midagi aru. Kuidas sa ütled, et ma pässisin, kui ma tegelikult ei ole midagi vajutanud? Ma ei saa talle pihtagi. Mind üldse ei lünda praegu, sa oled enda peale. Kas me siin saame elustada ka või? Võtame, tapame ta enam ära siis. Aa, jaa. Jaja. Varem ei pannud küll tähele, kus sa nüüd olid siis. Aga ja, seda, kellele loot kuulub, seda ei... Ah. Aga kuidas ma saan siin? Ei ole. Oota, ma vaatan. Ei, no mul ei ole vist revive skilli veel. Ma vaatan. Mul on ainult request trade, request trade. Spell acceptance. Jah. Aga kuidas me seda asja ühte vajutame? Peale sellele või? Putri... Ma hakkasin tööle vist. Ära sa vajuta Mihkel enam. Kas sa said aru, kuidas see käib? Ma vist vajutsin üldse, et selle peale hakkas nagu mingi sekundi lugema, ma näed. Lihtsalt klikkisin parema klahviga selle pulbri peale ja siis ta hakkas mingi sekundi lugema elustamiseks, võin teagi. Okei. Nii, mis edasi? No ma ei ole veel ühtegi levelitki saanud või midagi, ma ei tea. Meil on kaks spelli praegu mõlemal kõikidel vist. Järgmine peaks tulema level 3 ja siis tuleb level 4, ma saan aru. Aga ma ei saa aru, kas ma ei ole ühtegi levelit veel saanud, ma ei ole isegi level 1 või 1 olen. Nii, aga vaataks korra seda kombati seda... Palju ma siis tegin? Strike hits... ...for 7. Ma tegin ikkagi 7 dämmi teeb see, see teeb ka ikkagi dämmi talle. Auto attack hits mul 2 dämmi, aga see sailing strike tegi 7 dämmi. Et ikkagi nagu toimib, noh. Mis see mees siin tahab? Ei tea, ma annab mingi ülesande sulle, kui sa tahad. Vist või mina ei tea, aga ma ei ole aru saanud.
Huvitav, mis need on need? Muideks, sõbrad, mis ma praegult avastan? Kui sa vaatad seda meie gruppi neid ikoone, siis näiteks seal on noolekene, valge noolekene, mis näitab seda suunda, kus see nagu gruppi liige asub. Ja näitab rolli on ju, defender, striker. Näitab elusid, mis ta veel näitab? Üks group member advancement bonust annab mulle nearby. Oot, Kristjan kadus ära kuugi, jah? Siin põllu peal ei saa midagi võtta. Oot, ma vaatan, kus kohas sa oled. Mina küll aru ei oska siit aru saada sellest. Nii, oot. Ta on seal pool üldse, lähme sinna. Kui piks. Aga vaata, mis ta ütleb. Grupp plus üks. Ja see plus üks tähendab... Oh, nüüd on plus kaks, vaata, Kristjan. Me peame olema lähestikku. Sellisel juhul me saame mingit adventureri experience'i lisa nagu. Näe, ta ütleb, kaks group members nearby on providing you with an advancement bonus. Hakka nüüd lööma. No, ei hakka, no. Miks ta ei löö? Ma ei saa aru sellest. Miks ta ei löö? Sa pead kõigepealt aktiivseks tegema. Siin on see kunateks. Ka, et tema ees olema. Siin on see tutrus ka. Ei pea olema ees. Ütles küll. Ütles not facing. Mina ütlen, et ma tahan omale. Aga mis see tähendab? Et ma pean ikka... Kas ma saingi automaatselt selle siis nüüd inventari või? Vist sain, jah. Mul on 48 praegu ja ma rohkem võtta üles, nagu midagi ei saa. Me panime risti, siis meie ei tahtnud seda. Nüüd üks asi, mis on veel, mis ma saan teha, kui te tahate. Ma võin teile valgus teha nii kaua, kui te kaklete. Mul on ka olemas see. Aga ma ei tea, kui ma saan samal ajal lüüa ka saan. No, oota, pane nüüd sel... Jaa. Ütleb ikka not facing target, järelikult ikkagi peab ta ees olema. Ja sa pead lihtsalt olema õiges kohas. Kui surnud, jah? No siin on veel üks. Lähme rebasel parem järgi, muidu me oleme omadega. Arsti õhtel. Ütleb liiga kaugel. Mis aru, mis mõttes liiga kaugel? Aga miks ma seda siis võtta ei saa? Ma võtsin selle koti lahti, ma ei saa seda võtta. See tähendab seda, et see ei ole minu jaoks. Selle ma peab ajutsima. Ma panin need täringud. See tuli koti mul automaatselt. Okei. Aga ma annan kellelegi, kes saab kasutada pärast siis. Aga osad on vist siin, kas siin osad asjad ei ole soulbound? Kõlvad näitab osad küll. Saad nüüd nahka võtta, jah? Aga kus ma siin näen mõnda kivi üldse või? Jah, siin samas oli see. Näe, üks on siin maas, vai see ei ole. Ma tahaks mingid puud lõhkuda, aga kas see tähendab, et... Oota, kus see... Mis see torch oli siis? Siis mingi toit ka.
Millal seda peab kasutama? Okei. Okay. Ühesõnaga, et niisama ei ole tarvist. Päris kikad cooldownid on siin. Pisi on Ember Flux. Mis see on? Mis see siis on? Ma ei tea, mis see on. Panin mina panin rõnga. Või noh, selle täringu. Keegi sai omale. Tea, kes. Sina said. Winner. No aga ma ei näe omal inventaris suugust asja. Ma pean seda siis korrima veel siit üles kuskilt. Jah. See on ikkagi segane see. See ülesvõtmise süsteem on ikkagi segane. Siit üldse leveli saab, kui tohib küsida. Vicious Ember Flux lootid, ütleb. Mul ütleb 59. Mingi tiif ajab meid taga. Anname ühe, peks. Ühe sellega tulist. Anname peksa või? Läheks Mihkli kallale või? Oota, ta ravis ennast või? Mina ei saa ka teda lüüa. Keda ta võtab praegu? Ei, minul ei ole ühtegi elu läinud. Midagi ei annud see. Keegi tuleb sealt joostes, ma ei saa aru. Proovima seda kahe käe relva. Mis mu võtis on? See on The Rising Time. Aga see on mingi mängija või? Mis asi see 1.50 on siin all, mis meil jookseb? Experience või? Aa, jah, esimene level 50. No mingi merchant. Ja chompile järgi jooksma. Hakib tõesti, mul ka hakib, mul on ka nagu... Äkki ongi Kristjan, kas õigesti siin pole kunagi nii palju mängijaid olnud? Või no jah. Me tulime ka kolmekisi sisse ja kohe on... Liiga palju mängi. Crafting trainer. Making weapons. I'd like making to learn armor about and clothing. Learn about making supplies. Ja like ongi. To choose a crafting role. Nii, mulle annab võimaluse kas outfitter, provisioner või weaponsmith. Valime siis iga üks erineva. Aga kus sa selle võtsid? Sina oled outfitter. Ma võtan provisioner siis. Aga mille peale te vajutasite? All gathering and crafting provisioner must be level 6 before you can learn another.
Aa, kuna mul on Forester juba võetud, siis ma ei saagi seda õppida praegu. Mulle tundub nii. Selge. Kui sa näed mõnda palki, Kristian, kuskil mida raiuda, siis ütle mulle, siis ma proovin. Kui pane siis torts põlema omale, näed. Tõht tähte vajuta ja... Ei, me ei saa muidugi, aga lähme minema. Lähme edasi. Ega me ei pea nii raskeid neid ju siin. See on ka liiga raske, aga hea küll. Millise? No, mul on aktiivne. Ma ei saa aru, kus te läksite. Näe, ma tulen ju. Seda ründate või? Ei ründa. Tuleb minu juurde või? Ei tulda õnneks. Väga hea. No nüüd on pekkis ka. Oleks su ellu äratama? Kõigil on siin pooled läinud. Ei saa ju kõigalt kuulda unimele. Ega ma ei saa see spämmida. See on mingi 10-sekundine cooldown põhimõtteliselt, nagu lihtsalt istud tühja, vaatad vahepeal rakkust. Vau, kui palju tegi haiget mulle praegu. Mida me vajutama, et ravida ennast? Istu. Korras. Istu. Aga ma pean seda nupp... Ma pean, pidin seda nupuga vajutama või? Hiire nupuga nagu. Ma tulen. Sellel äratus sellel on mingi cooldown ja mul jääb kogu neid vähemaks. Mul on nüüd 3 tükki alles veel. Mis asi S1 ja S2 on? Shift 1 ja Shift 2 või? Noh, kas keegi sai omale selle asja, mis tal oli või? Sina said. Ma rollisin kaks. Kus ma siin mingi kive üldse leian? Või mingid mineraale või... Ma näe ongi. Tiny, there, huff. Mis see on? Mis seal üldse tehaks? Kif või midagi ei ole või? Meil ei ole mõtet... Noh, neid... Võiks vaadata neid ühe kolmnurgaga tüüpe esialgu veel. Ühe kollase kolmnurgaga, noh. Mul ei ole ühtegi siukest nagu healing spelliga midagi. Siin on kahega kõik need või? Miks see öö siin nii pikk peab olema? Aga siin need loomad ise ei ründa, siis ma saan aru või?
kui sa neid... Kui sa neid loomasid ise ei ründa... On nii kahju tegelikult sellest meeskonnast. No. Sest mängumeeskonnast, kes seda mängu teeb. No. Juba on kahju. Mul on neist tegelikult kahju. No. Nad raiskavad oma aega ja nad teevad mingisugust 15 aastat vana mängu. No. See on nagu graafiliselt 15 aastat vana ja ta on... Ma ei tea, mehaanika on 15 aastat vana ja 20 aastat. Ja meelega paneks, kui oleks mida panna. Jah. Nii, 6 kohta ainult või? Mulle aga miks me sinna nendes rasketesse zoonidesse lähme, kui me ei saa siingi hakkama? Võiks nagu, no võtma, võiks jah, teha natuke levelda ennast siis jah. Võisik level 1-2 veel saan. Aga oled sa proovinud mõnda questi teha? Äkki siis tulevad levelid kiiremini? Kristjan ei tee questi. Ma ka ei ole. Ta räägib nagu mingi pika jutu maha. Ja mina ütlen, et okei, let's do it. Ja siis ma enam ei saa aru, kus kohta ma pean vaatama. Kus kohas see questi aken nagu on. Kus teie olete? Ah, okei. Okay. Laevales. See on mängija või? Siin on mingi crafting station. Kopperingotit saaks teha, kui oleks. Ei, siin on... On. Ah, mina äkki ei näegi neid. Mina ei näinud neid. Ma nägin neid ainult enda omasid. Saaks mõnda kivi saada kusagi? Mis asi see sealt jookseb, elendab? Meil on ju need tüübid, kes ise ründavad. Kus sa tead, et nad kohe ise ründavad? Ma nägin Kristjani striimi, no. Ma vaatasin tema 4 tundi striimi ära. No. Oota, las me võtame relvad kätte. Oota, ma aktiveerin. Mina olen valmis. Aga kuhu me jookseme siis? Mind ta ei ründa praegu üldse. Aga ma ei saa siit kuidagi välja, sain. Liiga vara, Kristjan, ikka sinna minna. Natuke selles mõttes ka naljakas, et ma olen küll supporti klass, aga tegelikult ma ei saa mitte midagi teha, et teid supportida. Ilmselt need rollid tulevad hiljem, alguses oleme kõik põhimõtteliselt ikkagi, noh, ma ei tea, tavalised. Kümme peaks ikka olema juba. Kümme peaks ma ikka olema juba. Come on, teises mängus oleks 10 ikka juba ära mingi selle aja peale. 10 tuleb alati kergesti. Ja, et sa saad nüüd uue skilli või natuke tugevamaks või midagi peab juhtuma paremaks minema. Siinpool lust on ka mingid kahe punase noolega jänesed. No. Tekkisid kuskile linna või? Me tulime teisele poole ust.
Käime selle kaardi läbi. Minu ettepanek. Käime selle kaardi läbi. Ja siis lähme edasi. Vaatame, mis siin on. Õpime. Young Buck. Tervist. Siin mäpi peal üldse ei ole, et ma ei saa nagu ennast aru, kus ma olen siin. Kuidas sa ei saa aru? Ma olin sinu nina all. Ei. Kui ma mäpi pealt vaatan, kus kohas ma olen. Mäpi peal, kus ma olen. Seda sa ei näegi. Pead lihtsalt teadma, et sa oled. See on nii nagu päris elus. Sa ei näe ka mäpi peal ju täpikest ei ole, kui sa muidugi Google Maps ei vaata. Google Maps küll ütleb, kus ma olen. Aga me oleme selle ülemise värava juures. Kui sa mäppi ette võtad, siis me oleme põhja värava juures. Praegu. Ja me oleme tulnud läbi selle kaardi, on ju siit alt lõunast hakkasime tulema. Vahepeal käisime selles linnas, mis siin kaks linna on siin vahel, käisime seal ja nüüd me oleme ülemise värava juures. Ma peaks tagasi minema, sa teisel pool on inimesed veidi nõrgemad nüüd. Sellest tugevamaks siin läheb. Tagasi peame minema. No just. Oliks see, aga sa lähed edasi? Ei, see ongi tagasi. See ongi lõuna poole praegu. Kuidas see lõuna poole? No me ju tulime. Oota, mingi tiif tuleb. Võtame see tiifi maa. Ma ei näe. Sina meil enda peale, sa oled TPS. Kus see tiif on sul? No lähme. Kuski sinna oli? Ma ei tea, ta kadus ära. Näe, siin on tiif. No. Ta ei löö teda. Ütleb invalid target. Ma ei saa aru. Ma läks kaugemale sinust see pärast. Või minu juurde kohena. Ütleb target too far. Target ei facing veel, not facing ja ma ei saa sellest aru. Ma ei näe, isegi nii pime on ka siin. Mille sa aru ei saa? No ta ei lase siis lüüa, kui ma näiteks taga ei... Noh, not facing target ja... Olete, seisa ühe koha peal lihtsalt ja peksa noh. Vaata, mina aga... sul jälle. No jah, aga vaata, ravis vahepeal... ennast jälle. Sa liikusid vahepeal paigast ära, siis ta läks ära ju. Jah, seda küll. Astusin samu kaugemale. Korras surnud. Midagi ei annud. XP ant. Andis küll, mingi törnipi andis. Törnipi andis. Kes sööki teeb? Vist keegi ei teinud või? Laseme siis täringul vaadata. Noh, kas keegi sai omale või törnipi või? Trulla sai omale. Tulla. Sina said, sa said 95. Kas ma 95 sain? Mul näitab, mina rollisin 24, jaa, sina näen, rollisid 95. Naljakas lugu. Saa olla, et on 9. Mis tüüb see siin on? Ta näitab ka palju me saame neid seda XP. Ei näita tegelikult seda ka. You gain adventuring experience, aga kui palju, sellest aru ei saa. Nii palju teksti on siin, nii palju. Tuleme sulle vastu ka? Või mis? Või sa loed seal midagi, tuuliki? Ega ma väga viitsin nii pikk tekst. No aga lähme siis vastu. Kristjanile.
ühe tärniga näitab, et me peaks võtma neid, kui oleme level 3 ja 4 vist. Kus te nüüd jälle olete? Üldse ei saa praegu aru. On nii, jah. Tainas ikka ajab mind taga. Mind rüüdab rünnatuks. Sa ei saa agrot võtta enda peale. Meeldi see, et selja tagant ei saa teda rünnata. Mis asi see on nüüd see? Mind ikka nagu häirib. Mind häirib nii. See, et teda ei saa selja tagant rünnata. Ma annan teile, kellel vaja on seda, mul on olemas. Kellel puud on? Nii. Sina oled tank, ma annan sulle. Mul ei ole ühtegi eri teset peale selle, mis mul alguses oli. Ma arvan, teil ka vist ei ole ju saanud midagi. Ma võiks tegelikult anda sulle tuuliki selle teise, sest et ka mina olen ju support, ma peaks nagu kaugelt olema, onju. Et Oota, kas ma saan vibu ka kasutada? Mul on vaatan vibu ka kotis. Oota, ma tõstan selle siia, ma vaatan, kas ma saan selle tuulikile anda. Kas teil on ka vibu kotis? Jaa, ikka. Vajuta X-i, siis ta vahetab sul. Ma annan sulle selle. Oota, mis ta nüüd teeb? Tõstab tervet ruutu. Nii, kuidas ma selle nüüd kätte saan panna? Paremaga vajutad kliki peal, siis ta vist inventar on vaja lahti võtta, aga ta muidu vist ei lähe. Sa pead võtma nagu koti lahti B-ga. Inventari iiga ja siis vajutad paremaga kliki tal peal, siis ta läheb sulle slotti. Ei lase seda panna. Ta ütleb equipment locked. Ma annan sulle tagasi selles. No. Aga jah, võibolla sinule jaoks see siis ei ole õige töövahend nagu lihtsalt. Isegi ei pea inventar lahti olema, läheb nii sama. Okei. Tämme linnast läbi tagasi, jah, mingi vähe nõrgemale alale. Mina saan aru, et level 3 ja 4 on need ühe tärniga need moobid, me peaksime tapma. Kui mingi varas hakkas mind taga ajama. Okei. Ma üldse ei saa aru jälle, kuidas see... Punane varas ka veel, kuule. Punane varas on ta. Ma ei saa tast jagu, lähme otsime kaardi. Ja siin on kaard. Ühe löögiga. Ja. Ma saan aru, aga ta oli punane. Olid mõtetki temaga ju võidelda. Vaatsin, et inventarist on võimalik valida omale mingi roll veel nagu tester või bug hunter. Vaadake, kvaad virutas talle 152 ühe IT-ga. Me teeme mingi suune, kuradi, ma ei tea, 5 damage või?
No, aga äkki ma prooviks seda teiste relva kätte ka panna või midagi? Kuidas see käib? Võtad X-i ja ongi sul teine relv käes. Ei, see mis on kotis on. Siis ma nüüd paremaga vajutad relva peal ja... Ei, mina ei võitle. Siin üks teine tüüp võitles ühe tiifiga. Igavene pikk mõõk on tal. Kahekäe mõõk, siuke võimas. Ma pean ära vahetama, need ei ole head. Ma ei tea, aga tegelikult. See oli ikka jube alu. Sa läksid, jooksid rebane, jah? Ma katsun aru saada, kus te olete, näitab, et kuskil üleval. Mul hakkab vist valgemaks minema või ma näen valest. No way, või? Tank peab esimesena siis lööma ja siis on kõik kogu lugu. Mina ka ei... Kellel need tuske vaja on? Ei tea. Mis nendega tehakse? No pärast saab võibolla äkki mingi relvasid teha või midagi või? Mis nüüd? Nii, ründ on seda buki. Või jah, tegelikult rebane peaks ründama esimesena. See ei tee vahepeal tavalist lööki ka ei tee ju. Mina kuule ei saanud aru, et ma oleks teinud. Võtta siis. Ei, mina panin X-i. Ma panin ka X-i, nii et sa pidid saama selle. Minul on 80 alles. See küll ei ole hea, et nii kaua läheb alguses. Ei, ma mõtlen nagu seda, et kui juba level 1 nii kaua tuleb, mis moodi siis level 10 tuleb? See tulegi. Iial. No näitlikult, no.
Jah, aga kui nad on teinud levelid, siis peab ikkagi olema teistmoodi ju. Nii. No nüüd me oleme juba küll tagasi. Ai, siin on ka punasega need. Me võime siin keerutada nüüd ju ringi ümber selle küla ja võtame. Kummal pool aedad on, ma ei saa aru. Mina ei saa üldse, ma ei saa tale üldse, ma nüüd sain. Ainult kaks killi ongi jo. Ja need on ka cooldownid. Ei, kiiremini lüüa ju, lööks hea meelega kiiremini. No siin näitab, et te veel kolm tuleb uus abiliti. Sa olid kolm siis. Kusid hiili ikka ei ole näinud. Kusid 2 CP on võita. Added to inventory via loot from thief group. Mina olen range, mis sul on? Aga sa said mingi selle skilli. Seal seisab üks keegi keset, kas see on inimene või on see? See on tiif, kuule. Võtame see tiifi või? Ma flängin teda. See tähendab flängin. Ülja pealt. Selja tagant, noh. Tavaselt on see, et selja tagant teeb rohkem tämmi. Minul ei lase üldse selja tagant lüüa. Nii pikad cooldownid, et täiesti pole huvitav. Ei ole mingit vahet, kas teda on eest või tagant. Ikka teeb. Tiifid ei anna mitte midagi. Ei, tiif andis... Tiif andis 1 CP. Added to inventory või loot from tiif grupp. Mis see lähendab üks? Mis see, mis see üks? Ma ei tea, mis see 1 CP on. Midagi me saime, no. Võtame selle tou ka siit maha, või? Ikka, mis ta passib? Pealt vaatab. Juudal on death wish. Aa, muideks side positionit näitab. Nii, nüüd ma olen rear positionis. Okei. Okay. Kukkus kohe kiirest. Ja see on Mihkile. Kruutsal. Said või? Mina panin, et ma ei taha. 60 Kruud salv. Mis see teeb siis? Ma ei tea, Kristian, üldse, et sina kasutad seda. Ma ei tea. No nii, teeme siin platsi põllu peal. Ja sa reaalselt kujutad, mis ta ette, millal see ülejärgmine level võiks tulla. Ohja eemale siis. Oota, aga mis ma siin saaks näiteks teha? Reset, vahene. Window... Võtame ikka selle või?
Ei tea. On ühe, ne võtame ühe see. Nii, aga ma tahaks tal selja taha saada. Mina saad selja taha ja mina ei saa. Mul ütleb, et... mul ütleb invalid target, no miks ta selja tagant ei saa lüüa teda, ma ei saa. Kas ta on sul punane või? On ta punane ring ümber ikka või? Ei nüüd on, aga ma räägin, et nii oli lased ja selja tagant lüüa, ma sellest ei saa aru. Sul peab olema punane ring tal ümber, siis sa, muidu sa ei saagi teda. Mis sa tahtsid seda võtta? Ja sa, mega ei tahaks seda nagu, kas ma nii kuhugi joosta ei või ära või? No me saame nii või naa, Kristen, ma ju näen, tal ei ole mingi pool elugi läinud. Mul on juba pool, mul on veerand elu järgi veel. Sa ravi ennast vahepeal. Ma ütlesin, et see kahen ei ole, vajutsin. Ma räägin, see kahen ei ole meie jaoks. Mis nüüd tuleb teha? Give up. Mina olen kuskil metsa sees, kus sa siin seda lõpped. Ei, no. Liiga kaugel istun jälle, jah. Ei, mul küll ei vähene. Ma istusin lähemale, enne ei läinud. See on küll õige. Arkeedragon. Vahepeal on hea, saab küsimustele vastata. Muidu ei jõua vaata ju. Kui on kiire gameplay, siis... Kui on kiire gameplay, siis jõua vahepeal vastata küsimustele ju. Jõua lugeda küsimusi. Siin on küll aega, siin võib, ma ei tea, kuradi või leiva teha vahepeal. Varbad lõkkes nüüd või? Mis tal on lõkkes või? Kus ta seda näitab? Ei hakka tõusma. Istume ikka.
Nii, oota, nüüd me peame hakkama pakikesi otsima, jah? Seda ta näitas kuskil, aga ma nüüd ei... Ja, ei saa küll enam aru. Ma, no, sa arvad, et ma saan aru, kus sa nüüd oled või? Ja karu ründab või? Ma näen, siit eemalt on näha seda. Ja me siit läbi ka saame või? See nool, surnu pealuuga nool on, sellega saab aru. Mina ei saa küll sellest aru, sorry, aga... Ei saa aru, see on keskel ju. Kuidas ma, see on keskele liikuda? Pealuu on... Näitab nool. Noole suunas pead liikuma. Nool peab üles pool olema nagu. Näitama üles suunda, näitab. Siis on, siis sa jooksed õiges suunas. Eesti arusaamatu minu jaoks. Nii on üks showt kuuleks, tahame. Kuhu ma jõu? Teda tappa. Kuule, tule aita mul karu, seda tappa. Kas saab uus lemmik mäng? Pole vist nii algelist mängu mänginud. Sa räägid, Pantheon on ikka ju kõvast ikka edasi arenenud ju, võrreldes sellega. Ei ole või? Punase noolega tiif on. Jälle. Selja taga. Põllu peal seal. Mette vaad, kui ta on. Karu on ka seal. Seda suurt hakkame võtma või? Seda pakki. See on jälle kahe kärniga. Ei, no aga me proovisime... Kahe punase sellega pakki võtta. Teisel pool oli tiif. Lähme siia poole. Lähme vaata, mis siin põllu peal on. Young pakk punase kahe tärniga. Aa, näe, siin on üks. Bear kollase... Üks showt on siin, ühe kollase sellega. Mul praegu niimoodi hangus ära, et... Näe, siin on üks showt. Hullumäng. Või see pidada, et pihta, no. Mis sa teed ära, aga ma ärvistada, ei saa sellest aru. See see üks ABS on? Mis sa sellest ka aru?
Nii, siis siin oli kuskil üks. Kuule, kas neid väiksemaks ei saa panna? Ma nüüd ma vaatan korra. Gameplay, video. Overhead, nameplates, noh. Võiks olla väiksem natuke, on tajal üks mingi UI scale. Font size, tooltip, delay. Okei, see UI scale teeb nagu väiksemaks, aga... Meil oleks tegelikult vaja... Ma ei saa aru. Ei ole suured on need info siin peakohal. Oota. No, ta on, mul on ta nüüd on aktiivne. Mul on hangus ära jälle. Rubrik on nii kaugel. No, tegin aktiivses. Löösis. Aga midagi teha, jah. Mul kadusid ära spellid kõik. Kruud salv. Mi. Tahaks nüüd ühe leveli saada, tahaks näha, kas see nagu muudab ka midagi või. 1% veel. Ärme seda kahest jankpakki nüüd küll võta siin. Nüüd hakkab valgeks minema või? Ikka ei või? Näe, ma teen. Kas ei ole valge või? Näe, on ju. Vaata, kui valge on. Mul on ka siin tõrvik ole. Kas neid puid saab Mihkel võtta või? Neid kände või? Ei saa neid ka või? Oota, mis see siin maas oli? Siin maas on mingi pulk. Seda ei saa raiuda või? Aga miks ma ei saa, ma olen metsas ja miks ma ei saa kive puid raiuda? Aga kuidas ma saan omale pikkeksi kätte? No ei võta. Kuule, seda palki ei saa raiuda, mis su jala ees on või? Ta ei võta, ma ei tea, kuidas ma siis saan selle tähele. Ma vajutan Kristjan ju. Siis võta I lahti. Ja tõsta, proovi vedada sinna kohta, kus on all paremas nurgas on 4 tühja ruutu. Proovi sinna tõsta. Nagu juuga. Ei lähe. Viskab tagasi. Mis mõttes ei ole õppinud? Õppisin ju. Nüüd on 0 damage'it. Ma avastasin nüüd ühe asja jälle, ma võin teile rääkida. Mis jama see on? No aga kus ma saan selle siis ära õppida? Miks ta seda siis ära õppinud? Teie saite ära õppida või? Miks mina ei saanud? Kuule, aga need on punasega, kuule. Mitte kollased. Minul näitab punaselt mõlemat. Kallikene, sa aru? Mina olen low level ja minul näitab ta kõiki neid punaselt. Jaa.
tulen. Nii, minul on ta sihikul. Aga kui ma nüüd teda flängin, siis see annab mingi plus kaks mingit asja mulle, nii et ma lähen proovin flänkida. Jälle not facing target. No mis mõttes? Miks ma pean taga facima? Ma ei saa lüüa. Sellepärast mulle see vau ka ei meeldi, et seal peab ka face target. Mis ei tea, kus ma löön? Kõbli. Nii, mis on? Fading strike. Shift left click. Aga kas teie saite ära õppida oma skilli või? Ma tahaks kontrollida, kas teie saite või? Ma vajutasin ju. Aa, minu iga, sorry. Mina panin täringut. Ma jäin vahti, ma seda üritsin aru saada. Ei, aga see, ma ju näitasin mul selle tookord ja kuidas ta siis nüüd ei õppinud seda ära siis? Ma jäin vaatama oma spelli. Mitte midagi aru ei saa. Ei, mina ei saa. Mul on veel minna. Fading strike. 8% on veel minna. Ja ma üritan aru saada, mis need spellid teevad ja no ei saa aru tegelikult. Tegelikult nagu ei saa aru. Selle jaoks on vaja mingisuguseid regente või? Või ma ei saa aru. Selle spelli jaoks. Ma ei ole. Seda sa oled muidugi... Aga see teine ei tule sealt selle kaeterniga või? Ei, ma saan aru, aga ma mõtlen, kas see ei tule, kui me hakkame seda ründama. Selle uue spellil on 30 sekundine cooldown. Töötas küll, aga ma räägin 30 sekundit on cooldown. Kui see tuleb siia? Aga ainult ühe korra saab seda vajutada. Mul on olemas see vöö, nii et kes kellel veel vööd ei ole, saab võtta. Mina panin, mina tahaks. Aga ma ei saa, miks ta ei pane seda selga omale? Equipment lock. Miks ma ei saa panna omale selga neid asja? Aga võibolla sa pead stantsist välja minema, oled sa seda proovinud? Minen Z-iga stantsist välja. Nii, proovi nüüd. Ja nüüd pani, jah. Okei, no võt, asi selge. Nüüd pani pikseksi ka kätte. No võt. Aga kus sa tuled sellise asja peale? Miks ta ei ütle siis? Alfa, beta, zeta. Ma mõtlesin, et ma proovin nüüd seda pikseksi ka korra ja nüüd läks kätte, kui ma ei olnud nagu võitus selles. Rümmeri. Nüüd läheb valgeks või? See on juba nagu nali. See on juba nagu nali, jah. Siin, kuidas ma nagu õppisin ju ära ja lase panna. Ütleb equipment lock. See ei ole õige lause, mis ta peaks ütlema. Nii, sõbrad, nüüd ma sain oma first aidi. Ma mõtlen seda, et ta ei tohiks mulle lihtsalt öelda, et equipment lock. Ära räägi. Nii, oota, las ma nüüd õpin, kuidas see käib. Mida ma pean? Kuidas see käib? Ma pean vajutama näiteks, kellel on vaja hiilida. Ma proovin siin hiilida. Nii. Mulle ei ole vaja.
Aga palju sa elusi said? Nii, aga palju ta ressursse kasutab? Selle kuulda. Mis moodi ma saan vahetada? Ma vaatan korra, mis variandid mul veel on. Kuidas ma saan nagu vahetada seda? Aha, siin klikin, siis ma saan vahetada niimoodi. Ma saan jälgida nagu seal gruppi selles Windows ka teid. Minul küll ei läinud. Ei, minul veel ei ole. Mul ka ei ole. No nii, aga põhimõtteliselt let's go. Ei, mina mul ei ole päeva, mul on öö veel. Mina ka ei ütleks, et see päev on veel. Mul on alles tähed säravad. Tähed on taevas. Jaa, aga tähed on taevas, Kristian. Kuule, aga kas ma andsin... Kas ma andsin ka... osa oma elu sulle ära või? Miks mul elusid on läinud? Mis on? Kas sul on ka tähed taevas või? Minul on tähed taevas. Jaa, tähed. Ma räägin, et mul on tähed. Ei ole, mul on... Kus kohas? Mina ei näe seda. Ma räägin, minul on endiselt pime, sina võibolla näed seda, aga mina ei näe. No, meil ma selle ära võtan nüüd. No, suur kuu paistab taevas. Mis tähega oli? Kuule, mingi teine craft, see, mingi korjamise kott oli mingi teise tähega. Ma, mis tähega? Jaa, aga kus ma seda näen? Ei ole. Ei ole, ma vaatan uuesti ise siit settingutest. Ma enne nägin, siin oli mingi teine. Kädering päeg on keede. No nii, võtame seda pakki väh. No jaa, aga ta ei ole punane, ta on kollane. On ikka pime. Mis sa kuradid? Ma ei tea. Aga võtame siis selle teise paki. Ma ei saa üldse aru, kus te olete. Oodake nüüd. Nii, ma olen saanud teda nüüd lüüa juba. See on võimalik, et meil on ikka pime. Mul jookseb ka nii kiiresti, et jah. No ta lööb. See on nagu üli äge praegult. See on küll hea äge süsteem. Tore. Aga jah, need materjalid ta korjab hoopis kee sinna mingisse kotti. Ma enne vaatsin, et see oli teine kotti. Mingite. Sa said juba teise leveli või kolmanda leveli või? Sai. Aga mis asja sul keerutas ümber? Ma nägin midagi keerut. Aga tead, mis on äge vä? Tahate tead, mis on äge vä? Taha, okei, ma ei räägi siis. Tulistan seda pakki. Võitle ka tulla võitlema pakiga. Tulistan möödadast nüüd. Ei no, ta saad aru, ta lõi mind samal ajal. Nii, nüüd tuli omik mul. Minul ikka ei ole. Hästi järsku tuli, buh! Aga mul ikka endiselt on tähed taevas. Nii, kas ma ise ennast saan ka ravida või? Kuidas see käis? Kõiki enda peale. Äkki. Kuidas ma sain ennast ravida? Enda peale klikkimine oli siin settingutes, ma kohe vaatan. Siin oli mingi märk. Oota, ma proovin. Kuidas ma saan ennast ravida? Kas mingit shortcuti ei ole või? Nüüd tuli mul päev. Ma
ikka mingi viie minuti see. Just te mul siin olete nüüd kõik. Ühte punast, no jah. Noh, tulista nüüd, see ei tulista. Minu enda, see on mul nii ees, et ma ei näe. Oma silt jääb niimoodi ette, et ma ei saa üldse aru. Nii, ja nüüd ma panen number 3. Oota, oota. Mitu karu ju? Mine ma karu ees. Ma seal vasakul on nüüd väga palju karusid. Ooo, ma näen ka puitu. Kuulge, vasakul on hästi palju karusid ju. Kas on kivi ka siin või? Okay. Mulle paistis siit kaugelt nagu kivi. Ei tea, kas me vajame seda puardaski? Lille ei saa nii sama korjata või? Ja seal on puitu kõvasti. Seal tagapool on veel, vasakul pool on veel. Kaugemal natuke. Aga kivi, kas seda kivi ma ei saa võtta? Neid tavalisi kive ei saa või? Näe, ma saan lilli korjata. Aga miks sina said? Mina küll ei saanud. Mul on sikkel. Oota, ma lähen proovin seda... No, seda ma saan võtta. Seda ka võtta. Kopperit saan. Uud. Mis need vahepeal hangub mu... ära? Miks ta mu ammuga raiub seda? See oli päris hea. Karu tuleb selja tagant kahe punasedega. Siin on üks puuduk. Võita, nüüd ma raiun paljaste kätega. Oopis võtame nüüd. Mis neid kive võtta ei saa? No, ei löö, no. Ütleb teist. Ma ei saa lüüa. Ah, vaata tainast. Kruus saa tahan. Yes! Kuule, see võtab ühe salvi ainult tegelikult. Ma vaatan, kas ma puitu näen kuskil. Nüüd on maailm nii koopis ilusam. No aga võtame, mitu punast tal on. No aga proovime ühe punasega karu. Ta lööb kõvasti, aga äkki ma saan sind hiilida ei viisavalt või? Oota, las ma tulen selja taha. Las ma tulen selja taha. Nii. No, jah. Lööb siis. Ma ei saa ta teisi ma ära. Ta teisi ma ära. See läbi ka raskeks.
mul on heali cooldown on ka tegelikult päris korralik, nii et mul ka, samal ajal. Ma ei saa midagi stamina teha, ikka ei saa. Stamina otsas. Mis ta andis? Mis see võitav on? Või saab sellega puid raiuda äkki? Mina sain. Tahaks näha, kas sa saab ka kasutada. Oota, ma annan, ma vaatan kohe. Ma ei saanud seda, kus ta pani, kas sina said siis? Minu käes on, mina sain. Nii, one hand damage, honed copper hatchet. Keegi tahab seda one hand damage relva. Ma võtan kive siit toops. Ma võtan copperit siit toops. Sellega raiuda ei saa. Sellest ei saa ma ka aru, miks ta ei pane automaatselt seda, mis ma raiun siit kotti, miks ma pean sinna eraldi veel klikkima? One moment, I'm coming, jaa. Ja nüüd. Tuligi. Ei saa ikka lüüa. Aktiivne enam. Ei saa lüüa. Ma proovi, kui keegi võiks proovida ennast selja taha keerutada talle, noh. Samal ajal. Kus juures mul läheb, nüüd hakkas staminat minema, nii et... Ma siit saan vähe kopperi vist jälle. Nüüd ma ikka näen seda pimedas, ei näinud üldse neid koppereid. Võibolla kui ma paneksin selle tõrviku kätte, võibolla ma siis oleksin näinud. Aga miks ta seda automaatselt ikkagi kotti ei pane? Ma ei saa sellest aru. Mille see mulle? Tahaksid kive korjata, näe. Ma tahaks kive korjama nüüd, ma ei saa ära katkestada. Ma vist ise ei ründa, ma jätan oma selle stamina ravimise jaoks. Muidu... Ma saaks muidugi vahepeal lihtsalt maha istuda ja puhata jalga. Sa ei löö teda. Ma ei saa, ta ei löö! See on nii nõme, et sa võtta peale kuidagi imelikult ikkima niimoodi. See on nii nõme, et on nagu töötuks. Nice! Kus ma siin veel ühte seda kivi nägin, no, siin? Ta annab mulle vahepeal kopperit ja vahepeal annab mingit muud asja. Ära räägi. Vahepeal annab kopper. Vahepeal annab kopperuuret ja vahepeal annab scrapuuret. Pesi pohmaka mängu. Ma mööda lasin, tuuliki jooksis läbi mu eest, ma lasin teda noolega kuskile kohta. Persse. Ta jooksis täpselt läbi ja mul oli miss. Karust lasin mööda, noh. Kuhugi pidi see nool lendama ju. No ma räägin. Teadagi. Mida? Õudne pilt või? No jah, mul on kehv. Mul on tõmmatud resolut. Tidagi ei anna neid karu. Nagu maha on. Proovin oma neid. Olid ikka kaval, sa võtsid selle skinnimise ja me võtame ainult muud kui loomasid. Kaval.
Ma ei ole veel kundis otsa, aga okei. Ma üritan omal frame rate üles saada. Ei saa üldse kogu aeg oled teisitud. Sa oled aktiivne üldse. Humoristlik mäng. Peaks neile ütlema, et kuulge, ärge tehke rohkem edasi. Teeme parem, hakkame koos parem tegema seda uut mängu. Just. Teeme midagi moodsat, teeme midagi kaasaegset, teeme midagi, mis inimesed... Mida inimesed itsivad mängida. Mitu aastat nad seda nüüd teinud juba on? Kuule, aga vaadake oma seda... Tuuliki tuli ette jälle. Aga mina süüdi. Kirves katki. Eeldi see, et siin nii pikad cooldownid on nendel. Animatsioonid on ka tegelikult täitsa ajast arust. Aga mis asi see on, mida sa sööd? Sul on mingi 22 hard tack. Me vaatame, siin on igal pool neid kive maas või neid tähendab neid puite maas vaatame mihkel. Ma seda pole söönud veel siis. Ma mingi turnip on mul ka, mis see teeb. Sa saad seeni ka korjata, vaata mihkel, siin on mingid seened minu juures. Siklit näed läheb vaja, mul ei ole. Nii, aga võtan maha smugleri. Me oleme nüüd nii kõvad tegijad. Ära mina võtan see seen kõigepealt ära. Vaata, kuidas see animatsioon on. Istub teisel. Seen on selja taga. Jah, ma saasin öelda, et see seen ei ole üldse seal. Nii, oota, seal on mingi põõsas ka, ma vaatan. Ma saan seda lõigata. Sikliga peaks saama. Kus see Kristjan nüüd kadus jälle? Nagu kaksikud, kuule vaata. Aga jah, te tõpselt ühte moodi tõesti. Punase peaga ka veel. Ja just. Sina oled siga. Me oleme kaksikud, jah? Ärme hakka jah neid praegu võtma. Kuule, aga mis seal varemetes on? Lähme sinna varemete juurde ikkagi. Oi, seda me ei taha, see on natuke palju. Aga see tuleb teine veel kohe, ära võtta, see teine tuleb ka kohe ju. Ei, no siin on veel üks kaks karu, kuule, vaatame need üle siis. Nii, see on ühe kollasega ja ühe punasega karu on siin. Ja nad kõnnivad üksteisest eemale. Mul hangus ära jälle. Mulle mingi smagler tuli mulle kallale. Appi! No ei jooksnud, mul hangus ära mäng. No anname pasunasse selle smaglerile, mis teha no? Kaua ta mind taga ajab huvitav. No aga ma ravin. No siis jooksem. Ja mikä taga või? Näes sellel smaglaril on üks hit on mingi pooled elud umbes. Ta lõi mind 17 damage'it tegi. Ei teinud ikka pooled elud siis.
Vaatame selle käigu pealt, saan ravida sind või? Näe, saangi kusures. Tahaks kive korjata. Saingi ravida, käigu pealt ka. Ma tahaksid kive korjata, mine ära seal võldis maagulajärg. Siin ei ole mingit koaarde kusagil. Petsi või? Siin oli kuskil kivi, ma tahaks seda kivi võtta, kus see kadus. Siin ka. Ma võtan seda kitse. Nalja pärast, tulge ka. Leia seda kivi üles. Pane talle selja tagant üks mätakas. Oh! Nii et ikka on võimalik eest ära joosta. Self heal mingi on või? Ma vaatama, kuidas see ise enda ravimine käib. Mingi graafi kombinatsioon. Raudselt on mingi graafikombinatsioon, aga milline? Ma enam nagu nägin midagi, aga enam ei suutnud praegu leida. Ma enam oma arust nägin mingi, et selle heal oli nagu... Mitte heal, vaid... Mingi shift või mingi asi? Selle target ma nägin nagu midagi, aga enam ei leia. Target is too far, sa oled nii kaugel, ma ei saagi siin ravida. Target is dead. Me harjutame istumist praegu. Aga kolmekesi mängides on vaja ikkagi harvem istuda. Mis on nagu positiivne tegelikult. Aga ma tahaks aru saada, ma võtsin enda mõnest mingisugused... Siis see ei... Aha, see on nii see. Ma võtsin enda mõnest omale mingid need... Ebane on Kristjan. Miks ta rebane on? Igas mängus on mingi uus nimidel. Siit mõtlesin, et Sandra ei pane seekord. Notifications on dismissal. Siin pole midagi. Social. Mis siis on? Map. Recipes. Ooh. Näe! Recipe! Kas ma saan käe vahel craftida või? Visit a crafting station to make items. Oho. Ei saa, ei saa. Pine wood. On nagu raudse tervisega on see sigana. Not facing. No miks ma pean teile näkkuva? Aga mul ütleb not facing. Miks? Simplest on lihtsalt tava shotti talle, muidu ma... Oho, ilus hüppe. Ei saa muud teha ju. Sul saab energia otsa, jah? Mul ka. Kõik on jagu sama. Mitte muhvige ei annud. See on küll nõme, et peab kogu aeg istuma siin.
no saab, sa võid need toitusid süüa, aga 4.50. Ei, aga sa saad ju, sul need toidud võid süüa, aga neid ei ole ju nii palju. Pistada ei taha, see on 4.50. Minimäng. Punane või kollane? Oota. Oota. Tulla on. Aga kahene karu on ka siin samas kohe, kuule. Nüüd sa ei tele tagant lüüa või? Misegi sain see kord selja tagant lüüa? Õiges kohas olema. Tuleb lähemale minna lihtsalt ja kogu... Jälle mitte midagi. Kunst. Selle kahese. Oh, jälle oleme ära selles mõttes. Jaa, I'm coming. See on juba raskem. Nõme on nii sama passida, vaat, nagu midagi teha ei saa, nagu... No, miks sa ei saa oma spelle kasutada? Cooldowni peal. Ei, kus juures minu on ka teist praegu. Viie sekundi pärast alles. Ei olegi. Üks. Mul saab ka. Ma olen ka teisitud. Ma olen teisitud, ma ei saa midagi teha. Kõik. That was hard. Oh. Ja mitte midagi ei annud. Mingid asjud andis siin. Mis need on? Mis asi see bladder on? Ma sain mingi sisikonna ka omale. Aga sellega saaks midagi. See oli, sinul oli kollane, aga mul oli punane. Ei, kas sa level 3 ei ole või? Minu meelest mulle näitas, et ta on punane. Aga äkki oli kaks kollast, ma võin eksida. Jah. Äkki nii on parem. Kes see reis on mingi mängija või? Kuule, kas on mingi mängija see reis või? Jaa. Seega naerad selle või? Juures target is too far, vaata. Ma olin sust kaks sammu kaugemal ja ma ei saan siin ravida. Mis nende huufidega tehakse? Kas on armori kraftimiseks või? Ma võiks pärast kuidagi moodi jagada siis. Saaksid... Oota. Me ei saanud õppida ju neid asju. Neid kraftimisi me ei saanud õppida ju veel ära. Jaa. Täpselt. Midagi huvitavat võiks nüüd olla. Ei viitsi enam tappanud kitsesid. Vahepeal hangub ära, ma ütlen. Mm-hmm.
näen ühte kivi seal. Tahaks kivi võtta. Ja. No, on praegu ongi see, et võiks ju korjata mingit värki natukene ja siis vaadata, mis sellega teha saab. Tuleks järgmine nagu huvitav asi, et mis saab teha värgiga. Ja saab kooksik nahk, aga meie vaata väga midagi ei saa. Ja. See on tugev, see on see. Ma üritan, aga mul on stamina otsas. Stamina otsas. Noh, tuleb mul staminat natuke või? Ma ei saa siin, nüüd ravin, tuleb ravi. Ma ravisin sind. Ma ei tea, kas mul on või? Oota, mis see on? Ei ole, aga... Surid, aga ärksid jälle ellu. Resurrection. Aga kuidas see võimalik on, et sa ellu ärksid siis? Kõige, sa kukkusid pikali küll. Nüüd aga nüüd võiks teha niisugust asja, et ma tahaks korjata natuke puid ja natuke neid taimi ja siis võiks minna linna ja proovida kraftida midagi ja vaataks, mida saab kraftida. Aga ma ei tea, kas me viitsime praegu võidelda. Ohu, me praegu, ma tahaks materjale koguda ja siis minna linnana. Okei. Naljakas on see karu. Ta puriini. Mis asi see on, mis ma sain? Puriin. Diluti turiin. Mis siin juges ta puriini saad? Karu viss. No see on ka huvitav tegelikult teada saada, et karu vissi on võimalik saada. Ma ei tea tõesti. No võiks seal midagi muud teha vahepeal, ma ka ei viitsi praegu tõesti. Aga mis me peame tegema siis? Kus me välja saame logida või mis sellega on? See keegi ära ei söö vahepeal. Teeks mingi kokku võtta või? Kas keegi ära ei söö vahepeal siin tee peal või? Oota, enne kui me mängust välja läheme, mõtleme nüüd... Proovime nüüd iga üks leida mingi kolme positiivset asja ja kolme negatiivset asja. Või no kolme asja, mis vajavad parandamist. Oi jumal, see nimekeri kolmega küll ei piirda. Alustame positiivsest. Ma ei teagi positiivsest. Tulegi kohe. Ma ei tea. Okei. Klankas. Klanki on liikumine. Hästi klanki on. Pro kunagi on.
Liiga aeglased tulevad levelid, vähemalt level 10 nii peaks ikka palju kiiremini tulema. No vähemalt okay. Level 10. No ei ole nõus või? See ei ole ka võib-olla päris alguses hea, et me peame kohe vaata valima nagu päris alguses nagu mingi professioni. Kulge, aga te pidite tegelikult pidime vaatama positiivseid asju kolm tükki. Ma ei tulnud, no. Kuidas niimoodi, no? Minu arust ei ole ilus, väga ilus. No okei, okay, on koledamaid mänge näinud, need, mis sa mängid tavaliselt, aga... aga midagi ilusat, või? No. Ma mõtlen korra, mis siin head on. No, võtab, isegi kolm asja ei suuda välja mõelda. Tegelikult see on halb, et me ei suuda isegi kolm asja välja mõelda head. No, ütleme niimoodi, et okei, okay, see social värk, et kuidas lisada, kuidas gildi kutsuda, kuidas gruppi lisada, kuidas, see nagu on üsna lihtsalt tehtud, et see ei ole nagu liiga keeruline. Et see oli päris lihtne. Ma isegi tegin mingi rängi meie gildi jaoks ja siis upgradeisin seda, andsin nagu õigusi juurde. Et noh, see nagu oli päris hea. Just. Just. Praegu me ei saa üldse aru, mis see eelis, kui suur see täpselt on tegelikult. Me tegelikult ei tea. Me ei näe siin. Okei, okay, siis... mis siis veel? No, mis mulle tegelikult meeldib on see, et me näeme nende monsterite või noh, elukate nagu tugevust. No, see ka tegelikult on... No, mulle isegi meeldib see, et on üsna lihtsalt aru saada, kui tugev ta on. Vaatake, algus vajas harjumist, aga noh, lõpuks on ikkagi aru saadav. Kombat on ikka halb, ma ei tea. Nii, no jah. Ongi kolm asja koos. Suurepärane. Kombat on halb, ütlen mina. Mis meil veel oli? Oota. Okei. Okay. Oota, aga oleme veel positiivsed asjad juures. Et üks positiivne asi kindlasti, et siin ei küllastata siin questidega üle. On ju nii, Kristjan? Aga võibolla oleks, me ei tea, kus need questid on. Et noh, mul ei alguses mulle, et mul on võimalik minna rääkida nendega ja ma saan nende käest paar mingit questi. Ja ma sain mingit questid just, kui ma ütlesin, et okei, okay, ma teen seda. Aga ma ei leia enam seda kohta üles, kus oleks kirjas, mis see quest endast kujutab või mida ma pean tegema. Või millele, kui ma alla kirjutasin, nagu ma ei näe seda enam seda kohta mitte kuskil. Ma ei saa aru. Aga see tekst on nii pikk, mis ta sinna viskas. Et ma ei jaa, tea, see, on, no, see on jah, negatiivne. Okei, okay, ühesõnaga, saime mõned positiivsed asjad. Mõned. Nüüd võite lasta kahurist. Okei, okay, ma on veel üks positiivne asi, mul tuleb meelda. No, vahepeal töötad, siis aju hakkab tööle vaata positiivse. Kui sa mõtled positiivselt, siis hakkab järjest rohkem tulema. Et näiteks see, kuidas toimub relva vahetamine, on minu mõelest väga positiivne. No, lihtne, kiire. Vajutad X-i, klõpsti, vahetab ära sinu setti. On ju. Kas on melee või ranger? Nii et torchi välja võtmine, ütleme, vajuta tõhtähte, kohe tuleb, on ju. Siin on, noh, need asjad on nagu lihtsalt, nagu minu mõelest head. Võt. Aga see kombatsüsteem ise on täiesti iganenud ja aegunud ja kogu see scrollimine parema hiirega ja kaamera keeramine niimoodi, see on nagu täiesti nagu, noh,
natuke nagu vanamoodne selles mõttes. Animatsioon, kuidas mees liigub, on ju, kuidas ta hüppab, kuidas ta teeb mingi liigutusi, no see on nagu, no see on nagu puuslik, no. No. See ei ole üldse mugav. Kas ma totsida saan? Ma tahaks totsida. Ei saa. Et sa hüppad, kui karu ründab, siis sa hüppad eest ära ja tulistad või lööd. Ründad vastu. Või blokid. Kas on oma blokkimise võimalus? Selles mõttes, noh. Tahavad teha jah mingit sügest, ma ei tea, mingit teistmoodi kombat. Näe, hiilida saab. Positiivne. Vaat see on positiivne. See on hea. Aga miks sprintida ei saa? Miks ma ei saa sprintida? Shiftiga. Sellest ma ei saa aru. Nii, oota, kui aga ma nüüd niimoodi hiivin. See ei tähenda, kaksikud olem ikka. Aga relvaga koos hiilida ei saa. Aga miks ma ei saa hiilida relvaga koos? Miks ma ei saa? Midagi ei muutu. No ei tea. No jah. Ei tea, mida nad on. Ja, aga ma arvan, et sellegi poolest me võiks anda neile nagu siukse hea tagasiside, selles mõttes hea tagasiside, et nagu, et what to do better, what could be better? Better soul. Et meil on aasta lõpuni need võtmed või? Nii, kus ma mingit skill treed näen või mingit siukest asja? Kaade. Või mingi asja. See on crafting. Ei, jotsis. Oo, ongi. Nii. Mm-hmm. Kolm erinevat varianti on. Minul on berserker, brigand või warden. No see teeb elu, see teeks nagu huvitavamaks, et see peaks nagu kuuenda levelini saama hakkama. No aga kas te saate kuskilt vaadata? Okei, ja siin paremal pool on need lipukesed, on supporter ja forester. Nii, ma vaatan oma foresteri, no mul on mingi level base on üks. Mida ma siis oskan teha? Refine wood and plants, gather plants ja gather logs. On kõik, rohkem ma ei saa midagi teha. Ja nüüd on mingi punane triip siin all jookseb ilmselt, kui ma natuke veel käderen, siis ma saan level 2 peale. Aga mis see level 10 siin näitab? Ma ei saa aru sellest, see on jälle natuke segane. See võiks olla parem. Sa saad aru, mis... Kas sa saad aru sellest või, Kristjan? Või sa läksid välja juba? Ei ole näinud. Mida sa loetud? Spelle või? Et need, Warlord ja Sentinel ja... No okei, okay, see level 6 ei ole isenesest ju halb, aga sinna level 6 nii jõupmine võtab nagu meeletud kaua siin mängus aega, nagu et no ei tea, enne kaob elu isu ära. Või noh, mängu isu. Thank you.